Sebelumnya nih saya ucapin makasih banyak deh ya, saya udah ditolongin. Ini ngomong-ngomong tadi berdua dari mana mau kemana ini? Pesantren kan mau pulang nengok apa nengokin orang tua saya. Oh, jadi ada berdua dari pesantren mau pulang, nengokin orang tua. Iya kan. Oh gitu. Ya udah dah. Deh, sebelumnya saya ucapin makasih udah. Tadi boleh lanjut perjalanan, saya juga mau pulang ini. Bantu hati-hati. Iya nih, emang nih. Centeng saya juga. Gaji mah 2.000 kurang dimintain mulu. Berapa Besok stok beras udah gak ada lagi dah. Malu rasanya malu kayak juragan. Ya, saya juga. Oh ya, hati-hati. Malu rasanya malu kayak juragan. Ya udah, kita pulang aja. Mah, kita nggak jadi ke pasar dah. Uang kita udah habis semua. Ya udah, oh, jadi kita selamat. Ya udah.